te oe le vi inga i o mai, le atua o le langi, ma le lalo langi, o le atua sili ese oe o le tama o le whaamavau. Mātou whapeane i atu mau i ate oe le vi inga, le whaamanu, le whaanetanga. Nei e o oe le whaamavau lava. Ia whaatai lau tau singa nei aso atoa, tei mai le soifua mo le mātou wola. Mātou ia i lunga le li au pēnga ta whailangi. O wale whaasoa ina o lau tāla le lei. Tau ina ia whai mātou mea whai ngā luenga ai wheta lai sili le nganga o lau whio. Lofa mai nei a fiafi. Mātou te talo ilo wanganga pa ia. Tātou malau o whio i umea umai logi. Inga ona o Iesu whaatai. Amene. Matalo fa swafa manu malo Yesu ke riso lo tato wal imal tato faola le vaenga ole afiafi lo wainga. Hallelujah, praise God. Mai le atafa o atu ile vaenga ole ke lope o felava le itu langi o e moa mai e nei fa soa. Yo swafa manu malo Yesu ke riso tato te fa soa fatasi ai mo tato fatino ina le polo kalame o fai mano uma maso o mpapati so atu usua falta male alo male anganga pa ia. Fatalo fatu fo iusua au ona o ilunga o penga te failangi i lea fale walesi, ia malea tafa male itu o le ke lope. Haleluia o faasala la wai ia ma moli ai sa male o le tala leia we fo nei ia fiafi. E fatalo fatu ai fo ileu sunga fono i malua. Haleluia i me te fono, aleluia, ele ngata fo i leo, le nofu ato i ina, so i sunga i whawhianga inga, aleluia, mai lea tafa, ma leitu o le lalolangi, aleluia, mana i o lato ufa le tua, ia ma e ka le sia, ma e tautua o i to tonu, aleluia, o malua, ma le lomitusi, ia ma le ulumoenga, ia i le anga le leio lea tua, mana vatu lea tua, ia na whamleanga usu fono sili lea nganga o lea tua, tātou tau whai te talo, ina ia le anga le leifa manuianga le atua. Sau malua ile mano le toto le tamai mamoi. Au wā le usui o whonotanga a mata fo i o le nei tau sanga. Ia vi ia le li anga le lei atu le atua. Tātou whasoa i le nei tu aso. Vi ia le li praise God. Maua maile il tusio. Tu se fata oto. Fata oto le mo le fitu fai mua mo le fai upelua ia e amata e loto ise. E anga ia to ise fasoa nei tu aso vi ia le li. Mai fai mua aua ete mita i le aso taiao. Aua ete leiloa se mea e tupu a taiao. Lua, ia vi ia oe ele tangata ese, a ele ou lava la ngutu, ia vi ia ese tasi, a ele ou lava la ngutu, vi ia le li, toi mou manfai upule lua, vi ia le atua. Ia vi ia oe ele tangata ese, a ele o lou ngutu, o lou lava ngutu, ia vi ia ese tasi, a ele ou lava la ngutu, ia vi ia le li. Praise God. Ole fe auna le tau moli nei. Awane iwi ia oe o la ngutu. Awane iwi ia oe evi ia oe se tas. Ia le tangata ese. Aele o tatou woma. Ma vi ia e tatou. Ia le li. Praise God. Uti awe mali il tala ia. Awane iwi ia oe o la ngutu. Ua fuite mita ili asu tae au. Ioi. Wa te le ilo po le ale me tupu. E whapena leo lango le tino. E mimita tele. Tawhai atu le angasata olai.
sata o lai mo te vavai, ele ai a se mea le leina mauai. Na o le whaalungaina i o ita i lota mimita. Te mana ofo i alele ia whai maita la tangata ia ta ita telefu i ta longa ta te alu ia i wapena. Ai ua ta i loa ma mauti noa. Ina ua vava i atu i le awhionga le atua, ina ua o mai le awhionga le atua. Wha maulano le loto fo i le ali i ma le loto salamo. E le anga tele le mimita. E a tangata whaele no whala tō ia ma vi i la tō ia whapena. O la uta abale le na whatau mai whea, o la uta abale le na whatau. Ia o le taule o la upapovi, o le taule o la uafangota whapena. Awane i vi ia oe o la mutua ia vi ia oe le tangata ese. E Maliel tala ia Elia. Na ui mai Elia le tele o fita ma whainga tā. Na ui mai ei fo ile atua ma whamanuia ia Elia i lana savalinga. Ia al tala masan tato wai Elia na alu no foile. Ile ali o Kirita. O ana tala na whai ia a apo na matua ma tauti a pe a whaalongolona na taunu uale. Whamaoni langa o le fina ngalona o le atua o ia le alu e taunu whiau. Le te watu le o langa o Elia Saolo se o langa mata ngofie ma le o langa e matautia alu i Kirita no fuai. Le ua umale vai. Tausi mai e manu o se mea matautia i ia le li. A le wanga i atu i Sarfata. Mea e te tele na tupu, ato e fo i mai Elia. O lea ua atoa le, e taimi na whai atua i Elia toru tausanga ele aisi. Whai wa venga Elia i luma o pa alama, e ala i le bala au o Elia i le langi, au mai le afi susunu le taulanga. E na o ia le perfeta. Ie i taimi le au, ai le imi perfeta stotele. Hallelujah, praise God. Al meu tupu ia Elia. Ia le il tala le na imta upo esfuma le ima. Hallelujah. Ua fai atu i Esapela. Fai atua ia Elia. Ia fai atua ia te upea ule kipi esialonga ulu. Fai ela mafeiloa i tae ao. Taimi tae ao. Ia na sola i lo leo Elia o tala masani wa sola Elia. Ia le ali. Le fia wha le tala i le fe au le tau moli mai. Awane i vi ia oe ulo mutu. Ai vi ia oe ele tangata ese. Awane i vi ia oe ulo mutu. Ai ia vi ia oe le tangata ese. Vi mai sis tangata. Mafu ele vi mai vape au mai. Aya. E o a whai ane ala tau tala le tino whanofua oi. Ua sola Elia ia ia sapela. Ia lewa sola ta malo a sola fafine a fian tangata o whaalongolongo fo ilne ia fiafi. Wa ele to e alu wa ele ainga, wa ele to e alu fo ile lotu. Ono se tala al faltua na whaiatu i atu, e po se tala se fafine. Whapena e fian tangata ua leo ile lotu ono o le fafine. Whamea ke ikan fafine, o ai ta o louto olua. A whaiatu louto olua, a wal whaia le mea, a wal whaia le mea, a leu e hitai. Usa wa e sola e se mai le lotu ono olua, o lou whatau te ele tala fiso i ke ingu pia. So ia ke whaia ngā mio e le whapenga i ka ngakai. Ngā le māre me o i e whapena tala whawhine e whai mai a tātou wola mai. Ma whai nāli pauare o tangata e mālama lama i lo wolanga. O loutu o lua, nanga le wolua mafuta. Mo le ainga e tasi o lua. Vi ia le li. Praise God.
Ia. E tele tagata ua sola o na whawhidea. Ia wailan perfecta. Perfecta ia me fia fo in whai au whaale tonu o lato. Ia lato. Hallelujah. Ia ole whautua atu ole. Ale tina o le ngā ruenga to mumusu atu. Ia lele. Ia me esele mana ia lae. Langa ole. O se tamaa o nofo se saufa inga. Ma male fai to ale a ai. Lale nofo mai saufa ima ia itua se tina. Mata ala. Ma se whalongo. Le whalopega o tina. Ia lele. Fai mea lelei e ala po talana al whata oto e peo le lewa nei fuina o matu. Le tala ale tusia. Ale whata oto e winga i le tina. Ia e ta tauna i eise au ngā o tina i a te au i a te oi. O fui latu i te whaasasa alo uto o luan tau tala mai a te au. Io tūlanga whaelele pe ta ita o le ulu o ta ita ai. E kai mua i mea uma o le tino le nā. Awa tatou o mai le nganga. Ia tatou whaalongolongo i le si ufufonga o le atua. Ia e whaalongo atu. Ia anua e whailau poro kalame. Whaalongo tu foi pe ua malosi tele tina. Ia e awala manei whaatu pua se. Ia le ali. Ia la le ua sola atu e lia. Malia la le sola. Ia ua wheto i e maritau tala e lia. Anua tua e lia alu molu i totonu o le anga. Nā latu alu le maunga wa al wha moe moele ila wa utilo tilo haule ilo por wha moe moele nā lua i elia. Le anga na wa ai a mose na iai lunga le maunga lea. Le maunga tonu fo ile na wa ai mose o mumu le afi. Le fo oto e fo i mai fo i mose au moile nu le oto e alu iai mose o ina fo ina feilo a iai mose mai. Feilo a iai mose male atu e winga i le tū la fona. Whapela e lia lona winga e ta tau fo ino au iaina ia o ngaua seisi wha malo si anga. Ai le anga ua se seel me ua la toto ina walu i lalo le ana. Walu wha apo ululu ai. Taipe ia al tala ia lota. Le anga eu ta moe. Ta moe. Si ta moe wha malo si. Ioi. Alo tapa man tapa ila ia le angelu i tafa. Ai e fa malosi ata kaman o tanga on. Wa mule ai wa fia ai lo ta ile alwa e le asu le u fa le tonu wailo no tolua. Tamo e o tupu fa la fine la le o wala o ko masima ya bi ale. Ia tu poel fala vela ve ia lo tono walu ila lo le ana. Ala tu lo ila lo le ana tu pulol fala vela. Ono ua le falongo i le si ufonga o le atua. Ne ua fai tolu fitau i le ala la e moe elia a ele ai i pero sepa lea. Na tu le ia i ole angelu seno fo ia ilunga e ai mamao le ala. Elia no fo ilunga e ai e mamao le ala. E no fo ai lea faila na tau saminga. To e moe. To e ala e fo ole ai. Ai na e alu lea. Le ala ua alu e Elia. Ta alofa i le uso ua. Fale tonulo na mafufau ona o tūlinga lea e tūlia tua i ma le fafine. I ia le ali. Ua sau Elia i fafo. Falongo Elia i le malosi o le matangi. Ia e pe ona tau mai mea e tolu na e o le matangi oka ua lulu winga ai whamai ele ia i ova. Ele ia i ova i le matangi. He oi voi ai la unga ma ele o oenga whawhanga e o lema le makaukia o lowi. E o oena e whai atu le whawhine, hallelujah. Ne pe o le pulu wafi lau whai oe. Pe o le lulu o le mafui e pe o le mumu o le afi lau wha malosi a apo. Tolu tausanga e le aise. Hallelujah. Praise God.
ai le alia matautia ele ai se tangata soifua fafanga atu ni manu. Haleluya. Wana o oe atu ia i aya so le ava i bele wo onge i makua fale kongua wale ai ma se malosi o le launga na e fai atu le fafine a mwiso aina e ai lea tupu leo vaveka na faia aya na iai lea tua i ngā launga aya bele ufalongo o mea uman va mai lole pe o le winga na te fiu e launga pei o le mafui e le lulu o launga ai fa mai ele ai se atua o iai ele o iai le atua ngele o le loto le fataunu o el pol kalam ni ia le ali pei o le afi o le ale i tu ainga ne ufa ia tu iai le ai falunga tu eli e sileo le mua eli ai ai au mena ai fa ina ia sa tu e taun fa tepa elia ile tulanga sa iai le me sa ia no foi le ai sa fai va venga le atua ia te ia sa fai o ia matangata e mo moli ele fe au le atua ia apo le nu o a mea uma pei o le lulu o le mafui e pei o le mumu o le afi haleluia o le matangi tele lo nangi aya a le fato ai ala ngona tu le leo le atua pe fato a to a mai eli ya la umea le nai fai ina e mana ia la foi upule le ai o te fia au mai ia li o le sfulu iwa tu sia al fai upule sfulu fa e va pe mai ona fai atu ai le o ia o matua ma ele nga ona o Jehova le atu o au awa watu ua ele whanaua Israelu lau fia ngainga lau fia ngainga wala to usolia ilalo au fata faitaulanga ua fasiotia foi e ila to au perfeta ile pelu ua toe na oa ulamba toe na oa au le vi ia oe ula ngutu haleluya ua toe na oa ulamba haleluya wala to fia fasioti foi ate haleluya alongola tala le wal fi au ane ivi ia oe ula ngutu bi ia oe setas ai auane e vi ia oe lava au e te nofo ma faiso vi inga tangata na e whamai Yesu o tangata haleluya e tautala ia mo lona vi inga e tautala ia i lona poto ma lona atamai haleluya wasa ili e ia lona vi inga na te leo sa ilia se vi inga o le atua e tautala fua e le se mea talana Jesus os tangata e whapena tangata na la na te whaoa le vi inga o le atua na te sa i via lona vi inga ia na mea e whai ia na mea e whatino ia whapea mui tangata le leile la unga so le poko le whai fi au le whikau ia langa o le kamale sa onga i whea le mea na onga i o whapena whaalongo le tala haleluya wa oma ele ngā ia Jehova le atua ona o tangata e to tele fasioti au profeta ua toea o au le to toe aua ne ivi ia oe haleluya ele tangata ese e oe a ia vi ia oe ese tangata ese pe vi ia oe ese tas aua le vi ia oe o wala mutu praise God ni ia le li mo te mafau le loto mawalunga te whapei o tai au te le aua e te tamita ili aso a tai au aua e te le lopo le aleme tupu a tai au ioi whapeane pe o tala Iakopo haleluya whai malanga tai au whapeane pe a fina ngalo ia ile atua pe a fina ngalo ia ile atua ai whale tino lo leo langa o tangata na te whaoa lo le vi inga o le atua le tala noa lo pe a fina ngalo ia ile atua nanga mako mau fia o le valelele o le fia ioi mau te o atu lai fea o i fea e saua i au wha matalanga
o lo mana o ia vi ia oe. Ia bivi ia tu tangata ia te oe. E tau tele aina la unga i fo tele o fai fiau le tau whape o au. O au. O au. Ia o au le ngana inga nga whaile a onga ngā. O au ngā kai ka ia le au savali ngā. Ia. Olo kaimi ngā o au. Au le vi ia oe o longutu. Ai vi ia oe le tangata ese. Vi ia le li. Praise God. O le auele o sei ale leila na amio e lololo. A o fo ilana lololo e tupu il falave lave ia to e a o le ngutu o le alna e faisi umi. Io e tu ai o ile na pe a fai o le au. A me mea uma ile atua, a vele vi inga ile atua, a vele fa manu ile atua. Fa pale ile atua ile vi inga i mea uma o fa manu via ile atua ia te itatou. Wa iai fa manu yanga le atua i to tonu o lo soifua malola. I ia le atua. Ka mai Elia, fa mai le tala Elia, wa toe lava o au, o au. Ia le sawa o le mo e mo wale. Wa o ma ele nga ia Yehova le atua. A pa tau fai pules full valor tu siale. Hallelujah. A ua o fatoe ia te au, ia whapea mano. Hallelujah. Talia le atua ia Elia. A ua o fatoe ia te au i Israelu e to afitu afe. O ilato uma o e ua le to atutuli ia paala. O ilato uma foi o e ua le songi ia te ia. Ia. Ia iul mafu o le se whainga le a e whai ei tupua le o paala ma tupua e ifo i elu tangata. E o whea songi e tau i bisa i fo isi le songi a kolesi a ekwa. I ala fai tau tata mai tua lisi o la fo ofias whape ngāwhi. A leu fa maile atu, wa au whaatoe moa, wa kei e lia le whaalongon si o whonga o le. Wa au whaatoe moa uo ila tau wele i ifo i a paala. Ele i songi fo i a te ia. Ua te i Elia. Awane i vi ia oe o la ngutu. Awane i vi ia oe lo ngutu, a ia vi ia oe le tangata ese. Vi i mai se tasi i a te oe, ia vi ia oe se tasi o la karkalongon kaka e kelo iloa. Una e iloa la e alu male mana le fe au le na. Tele taimi e anga i mai ai. Hallelujah, Yesu ai fata ai feiloa i mate moni. Hallelujah, praise God. Le amatanga o le tusia mareko i le tala inga Ioane le papatiso. Hallelujah, maanga i mai ai. Hallelujah, ina whau u Yesu, papatiso Yesu. Sau Yesu i whamanu yanga le atua tala i mai wanga i mai kapa Naomi. Ofo tangata. Ai te ua tau mai ai tangata e urutino e le te moni. Ai alanga atu Yesu e le Nasareta. Wa e sau ea ina ia whano i mātou. O le whaavivi. O le whaavivi, o le anganga le angala e alanga mai. O le winga le o le ti Apollo. O le winga le o satani mana o e tuku i ate o e. Le angala inga whao. Le na tuli mai ai le larolangine i whao le vi inga o le atua. Le le uaru kau mawhai e ui mai ala whapea. E sau e whane e ne e whapea ia whakingo ao Yesu. Ia wa ai atu ai ese a whau le skairi inga ia iai se suvinga mai o le. O le nganga o le atua ma le whatinonga Yesu. Wa e fio mai aina ia whano i mātou i lo o oe o le pa ia o le atua. O oe o iai le pa ia o le atua. Ai whamaina babau, che kapungi lo nguku. Kapungi, ali vavo.
mele asel bana ya ngai tili atang mo sole lo kwa male le nga mo wanga le tak sole ole kamalo ko wale ale ki fa longo kwa e o mai paulo ma pana pai ala langa mai le nganga na sai ngai po pafulia e apo ngai haleluya ku peru sai le pitonu una pafulia le alanga mai o au na nei tangata le atua o au na nei tangata le atua wa kinga ye aisia malama le tangata o le atua ole nganga le ole leo le tangata le ole leo ki apolo yo tapuni e paulo le ngutu ave ese paulo fa manu yanga sa ya mai fia mai liang fa atu alwase mo yate oi fo I wa yate mo yate itato le mana wa yate itato le pule mai ya tu sile ma recall ma mata bo na tala no yesu eta fa ofo woi sole wa tau tala pe o se wa yai le pule le taimi o le launga Yesu ai fa mai wa tau tala e pe o se wa yai le pule lo ainga wa for ina ya te oe le pule male mana the power and authority from where ele au mai ni tai fono pe au mai ni a onga kus pe au mai no it's all from God o le meta o le pule mai le atua ya e loa la o mea uma e fo I le atua lo na vi inga wa amatu ya te oe ya e fa fo I le ana le pule authority hallelujah awana ivi ia oe le tangata es awana ivi ia oe o lo mutu a ia vi ia oe e se tasi pe vi ia oe le tangata es te le loa ke le marma mai e sele mana ia le fata ita inga watu o Yesu le anga watato iai I le fua ina mai ele atua ia te itatou le pule male mana ia e sila fia ia owi loa o fea le me tau nuu iai e tau nuu I le vi inga o le atua e lo se vi inga mo au e lo se vi inga mo o e lo se vi inga mo stangata e lo se vi inga mo se kalesia e lo se vi inga a ia fa I le vi inga I le atua abe I le atua le vi inga fitu wafe tangata wa tei Elia wa tei Elia halilu oka ile ma ele nga fa mai wa o ma ele nga u yaite o Yehova wa na o wa oka se ke leo le kala ye totoe wa iloa ele atua wa umar taimio Elia sawe anu le ala le te anu ai mai le nganga ia Elia sawe anu le ala le na e sawai tamaseko tau li ole alu ngai tamaseko le kami ai Elia le finisare fata o le ala o inga kongo ia ai le ala le na e saula ia e foi a e o ina ai o I Suria fa au lea halo asaeli e fai matupu ia Suria na e afea nelea fa'au ieu e fai matupu ia Israel ai ala tuma e tau atu I lau kama leo Elisaia le ape me leola ia na e aluatu lea ma fa'au le tangata lea e sui ai oe. Wa ke Elisaia o Elia ko ala nga kele ka sui ai a ori. E pe fa yo uma fo ngai ata uma tangata. Ai la tunga su ele nu. So el fai la fumang. O tangata la le o la le buli ku hompo fe la fa
whaafenga muri a ke ia. Ma ele ngai leli. Aua i vi ia oe o lo mutu. Aia, dai sila fia mai leto. Alu ame tangata na. Ia leli. Praise God. Ole meana de sila ia Yesu matitila ia Yesu ile o langa ole au. Farsai o male au tusi upu mai lato. Hallelujah. O lato o langa ia whaafilo ngia. O lato o langa teu mawhale. So se teimia e alu ai e alu male pelaue. E alu male fusiua. E alu malato toninga tato mai nei yata ia tapu e mai. So le sawa, so le feo wa ika mai e marketplace ma. Mo lako lava a. So le alato toninga ia pe kusi pe whaapenana. Pa mea tato wai la sao la wale tato. A le ua whaata mai e tangata tilo. I le au farsai o ma le au tusi upu le au os taulanga. E whai ala kokonginga a. Ni ia leli. E la tau te whewai ai. Whewai malele malama i se mea o le malo le atua. Pauale o me le whewai tangata ia au mai le vi inga ia te ilato. I o lato wa ai ma wheinu. Hallelujah, praise God. Ai le se mea o ia te ilato. Pauale o to ninga la wailoa ia tangata. Fai fiau, let's go langa, farsaio nga wo mai. Tala ane tanga nai tangata ave yeini tupe a waipe o tala natu ia iloa ila to i lungo. Ole ala a. Ni ia le ali. Pi ole atale o tau fai o tangata ia fai loa atu ia. Hallelujah. Le mela ia le tuinga atu langa o le tangata le ia. Le tal noa mai ia tu sia fata oto. Awane ia oe. E oulo mutu. Ia vi ia oe le tangata ese. E vi ia oe se tas. Ina ia. So se taimia te mafufau ma o mafufau. Tātou te mafufau. Hallelujah. O le aluatu lau tala inga o mai tangata. O le aluatu lauta ia iloa oe, na o le vi inga oe, so le sio kamikila mako, o le whiwhi aura mako ngule, o le a, no whai alau oe polo kalame na e alu e vi ia ile atua. E umai ao na whamanuia ile atua, ia ile pa ia le atua. Wa ouma ele ngā ia Yehova le atua. Wa toe a o a ule to toe. Ni ia le ufa beatu le anganga martala le angelu fitu afe tangata ele to tutuli ya paala ele ifo ya paala ele ifia songi fo ivae o paala ia le o te il tangata au yel mol mawul tusia ngalu al tusia Roma e na ave ie o fasala la wina o tu sia Paulo na ave Roma o fasala wina to telefo tangata lo tono Roma lo ele kalesia ma mai le tala i Roma oka se ola o le kalesia oka ai va ai tangata ile mata upu le tala no ai Paulo i Koronito ma Efeso e ese ai what tele mela ya mo e ai tangata io au tangata na watu i pe o la to wia wa nga i ese ale fainga e vala wai Paulo ia te ila to hallelujah so ito to tala le al tusia praise God ile famalo sia Paulo hallelujah le au soe o le mana o lava le nei o loto Roman tapus fulu fai bumamua Lau soe o mana o lava le nei o loto malau tatalo i le atua mo Israelu ia whaolaina i lato. O e tau whaafonga mai. O Israelu o le nu o le atua a lai whamai paulo o lau tatalo le nei i le atua
haleluia, mo Israel ia whaolaina i lātou oka o eloku. Tātu ai ngā tauna e te tau ai oe. O le tangata lotu po o le tangata whaolaina. O lau tatalo i le atua mo Israelu ina ia whaolaina i lātou. Ano o le kua. E ia ile vaenga e ao on tātou whaawau o le talia o Iesu e whai mali i ma whaola i o tātou olanga. O tātou ilo Iesu ale tātou te whasawa i suafa o Iesu Keriso. O le a tātou te whasatauroina Iesu i o tātou manatu mo tātou langona ma tātou amio i a tātou whatinonga. I a tātou te sawa i a Iesu. Ua tātou ilo Iesu. O se atu nuu ma tautia fo'ili nei atu nuu. Enta ma ia ile lotu ele ngata ile le tele o mea e whamanuia Iesu. Whamanuia i le atua i tutonu o le atu nuu. Aleluia. Aena o le iloa, ai le whaola inga le tōtele. Ale winga o le atala. Iloa ale tatou wa ai lunga upenga ta whailangi o le tau tatala tangata. Haleluia. Haleluia, o le whai lunga upenga ta whailangi lunga o Facebook ma me whapea. Ele e whaola inga le ngangana. Ele e whapea se atu nuu ua iai e talia Iesu. Le o makua isala elua farkingo. Le tal no ai Paulo i a Roma se to fa fonga man fai upulea. Haleluia. Le au soe tangata lai Roma. Aia tangata Samoa. O le mana o la male nei o loto. Mala utatalo ile atua. Mo Israel. Ia whaolaina i lato. Ia whaolaina i lato. Lona winga o le ata atoa ala ia Israel welisi wha moe moe mo le langi ma le ola e wha mau just lepo na o le ingoa. Hallelujah. Praise God. Ni o leli. E na o le ingoa la e tauta. Praise God. Hallelujah. Ole mele tau tutu ane ia ila usila sila ma tutu ane ia ila uba ai ma la tato uba ai. Hallelujah. Praise God. Wa tato vi ia, vi aya. Ele o fa maon ile soifua ma o tato ulang aisha. Mole gele sole ole. Pala palau vale solo nai whanau o ta maiti. I mea o lo whaatino nei e tangata taua i misa, taua i fusu. Te le se whale tonu. Le whamai le apostolo, la utatalo ia whaolaina Israel. Rana kua ole kua. Ole kua whaolaina o kangaka uma e fia mo mia Israel. Wale ka uma i ele ka. Whalango man whai upu e lua. Awa o te mori mau atu, o te mori mau ia te ilatou. Ua latou ma ele ngā ila le atua a ele tusa ma le poto. Ua ma ele ngā e whamai a latou, o latou le atua whai mai mose, aya. A le u whamai, ua latou ma ele ngā ele atua a ua le tusa ma le poto. Ni le whamatala le apostolo lana o le olanga fo ile na ola ile apostolo. Sa ola fasio tangata le apostolo le naun o le apostolo la whaisinga kau ngā olo na ma ele ngā ile atua. Lea na laina wha umatia e apostolo tai mai tangata ile whalpuipui. Loka tangata sai ta toso aisa.
o le whaamoe moea o le apostolo na o le atua, le whapena foi tangata ia. Le o ta ua tu e le apostolo, o le tangata na ola i le olanga le la. E le tu sai tatou ma ele ngā. Ele o tu sai tatou ma ele ngā. Wana tatou o ma tau ma tatou whapena o le nungu o le atua. O Israel te whaia tu langa wha Israel o le o fo i le o mai o tangata i le taimi lea. O le apostolo. O le taimi o le o mai o tangata i le li. O le tala i utaia talia moa muar wha i utaia. Whatoa e talia Yesu. No! Ele ai se mea whapea i le fio mai o Yesu. O lou whaatua e tauami o tonu ina ai oe. Ngare atua. Ia maualunga se vi inga o le atua. I ta ia i stangata pe ata watulu me ta ole whaola inga. Ele lopo ia me whaola inga. Ale wai whafonga mai. E ua tātou wanga i atua. O la utatalo i le atua. Karo e kangaka iukaia, kangaka Israel. Ia whaolaina. Ia whaolaina Israel. E ese le awala le o le talia o Yesu Keriso e whaimali i ma whaola. Ola i le whamoe lea. Loto maulalo anga malu o amea umai peon whao fua o le anganga. Kalatia nta upue lua sumalua. Kalma ta upue lima alona whai upue lua sumalua. Lai tala noa mai i fua o le anganga. Tue whailua fo ia te oe le winga au fua o le alofa pe te tautala inga ngana a ngelu a toa matangata ai le ai se alofa. E iei fo i fua o le me alofa ale anganga pa ia, iei fo i fua o le anganga pa ia. Ia leli. Te le ala ina tātou wawa iato i me alofa le anganga pa ia. Ona o le upulea alofa. E ao a ona iai le alofa e whaatino ai. Le anga o le alofa lea o le atua. A wau whapea lava o na alofa mai o le atua i le lalolangi. Waia awina mai ailo na alo pele tō tasina ia le whano au. Le whano oe le whano so se tasi. E whaatuatua i le atua ia maua ia le ola e whaawang. Ia le li. Ele lei le atua i taimi umalawa. Ia sa mola watunu ule auso le tino keriso tato iai le nei vaenga maso se tasi e whalongolongo. Awane iwi ia oe. A oola ina tato i loa. Haleluia i le taita inga liloa le anganga pa ia le pule ma le mana mai le anganga pa ia awina mai e keriso mea uma ia te tato. Ona tato i loa le ele ai se vi inga tato te tal noi so tato vi inga. E vi ia oe e se tasi. E vi ia oe. Haleluia. Awane e vi ia oe o lawala mutu. A ia vi ia e se tasi. Ia foi i le atua le vi inga. O mea uma tatou te whaia. Ia foi i le atua le vi inga ma ia whapale le atua. Le ta maolo tatou wali o Yesu Keriso. I le vi inga le whaamanu ma le whaanitanga. Haleluia. Vi ia le li. Praise God. Ia pion tātou tal noa. Ua whaawau e Elisaia la ngāluenga. Hallelujah. A ua fina ngalo le atua e au ona whaatasia malana au unga ia Elia. Ia leli. Praise God. E sele manai ole. Ole whamalosi mai ale tuspa ia te tātou ole ngāluenga le mātangofie. Hallelujah. Ma le whamalosi o le au auna le atua ia Elisaia. Ina ua sitia le au auna ia Elia. Ia ai whaawau e Elisaia le ngā luenga. Hallelujah. Na ia whaataunuina le whaawina o Asaeli. Na ia whaataunuina le whaawina o Ieu. Hallelujah. E tusa ma le awhionga le atua. Ia le lo le fina ngalo leo Yesu. Ilunga ia te i tātou. Awhai e tautala le tangata mo ia lama. Awhai e tautala le tangata aelo i eisi whau unga le anganga pa ia. Tautala i lona malosi. Hallelujah. E vi ia
e tangata lona vi inga lai said. Pei sa whaia le au taulanga, ma whaia le au tusi upu, ma whaia le au wharasaio. Lea e wha malosia ia Yesu ia te ilatou. Au mai mo i tātou. Tātou sa ili le vi inga o lea tua. Hallelujah. Au wane i vi ia i tātou e tātou. O le whamunianga lea tua, ma le awina mai o i tātou e lea tua. Hallelujah. Ina ia o e whainu uma maso o mpapati so atu li suafa o ta male alo ma le anganga pa ia. Ia maualunga le vi inga o lea tua. A mata mai u Yerusalema, Iutaia, Samaria, se ia o lava i tulu inga o le raulang. Ia le anga lei o lea tua ia te oe, ia le anga leifo i o lea tua. Hallelujah, ila na upu pe on tātou whanongolonga ina ia tafe mai ma ia tō fatu i o tātou loto. Hallelujah, ia ia na whamanu yanga le mawai. Fo ili vi inga ia te ia ona o Yesu. Hallelujah. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen, amen, amen. Ole mea ngā rua, mokue mea li. Ole mea ngā rua i mokue mea. Oi, umala le paka pelongo pinga la ule e alu fuare me lenga fai. Oi, sole esel makua. Kapena mea ngā. Fill out platform. Ja? Jole kwa